Abinong aparte halar abangsi ahir ketan. Lamthe keman idam lake ningkan isi aphan pu panongsi sok kebui abui paprekpo lapen an kimi choche aphrang kechoji aphan mate puru kethap asok cho-en-e aphrang kechoji aphan pura abui kaprek buipo. Lason aphansi ahaida pulo. Tongtong ke sok puru cho-en-e pura ahaida kebui pathe nangkok. Lason ta do. Lasi keman kipudam ke abinong aparta ari kedun chot abangsi ahir kachepi pu alamthe. Tangte pini asar lamthe ke lapu-ansi kangtonlo, kardom.